Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑри хуҫалӑхсем ҫуракине хатӗрленме пуҫланӑ. Анчах пур ҫӗрте те лару-тӑру пӗр пек мар, йывӑрлӑхсем пур. Васкакан вакка сикнӗ. Ҫак каларӑша ӑса хывманни хӑш-пӗр чухне инкек патне илсе ҫитерет. Ӗҫре палӑрнисене патшалӑх наградисем. Правительство ҫуртӗнче ҫут ҫанталӑкӑн чи черчен пайне чысларӗҫ. Республикӑра 47 пин тонна ҫурхи тулӑ тата пӑрҫа йышши культура вӑрлӑхне хывнӑ. Ку ҫураки ирттерме ҫителӗклӗ. Тӗрӗсленӗ вӑрлӑхӑн 60 проценчӗ кондицие ларнӑ. Анчах пур ҫӗрте те лару-тӑру пӗр пек мар. Сӗнтӗрвӑрри, Пӑрачкав районӗсенче акма юрӑхлӑ вӑрлӑх 40 процентран сахалрах. Улатӑр районӗнче вара 15 процента та ҫитмест. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Вӑрнар районӗнче ҫуракине мӗнле хатӗрленнипе паллашрӗ. Санар агрофирма пысӑк репродукциллӗ вӑрлӑх туса сутассипе ӗҫлет. Хуҫалӑхра 300 тонна ҫурхи тулӑ, 400 тонна урпа хывнӑ. Вика пӑрҫа йышши культурӑсен вӑрлӑхӗсене ҫуракине хатӗрлесе пӗтернӗ. Ҫурхи тулла кӗркунне пӗр хутчен тасатнӑ пулнӑ. Халӗ тепре алаҫҫӗ. Тепӗр хут петкуспа кӑларатпӑр ӗнтӗ. Малтан те тепӗр кӑларатпӑр. МЗС виттӗр вӑл. Решетопа сывлӑшпа как бы вӗрсе тасать ҫавӑн пекех. ПСМ агрегат вӑл калибровать туса кӑларать ӗнтӗ. Ну, ун хыҫҫӑн тепре вот петкуспала кондиция ҫитеретпӗр, элита туса сутатпӑр. Санар ят-сум ҫӗнсе илнӗ ӗнтӗ, ҫавӑнпа та вӑрлӑх туянма Воронежран, Пензӑран, Мускавран, Питӗртен килеҫҫӗ. Хамӑр тӑрӑхри ял хуҫалӑх предприятисем те кунта ҫул хывнӑ. Юлашки ҫулсенче рапс тата горчица ҫитӗнтерессине те предприятире пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӗтӗрех пулнӑ май пухса илме йывӑртарах пуль, но ҫапах та эпир ӗҫлетпӗр, комбайнсем пирки пек мар, тӑкак сахал пухса илнӗ чухне. Вот иртнӗ ҫулпа танлаштарсассӑн 25 тенкӗ билет горчица килограммне, ну пире тивӗҫтерет. Хуҫалӑх 1600 гектар ҫинче тыр-пул ҫитӗнтерет, тӗпрен илсен ҫуракине хатӗр вӗсем. Техникӑна кӗркуннех юсаса хунӑ, сӗрмелли-ҫунтармалли хатӗрсем туяннӑ. Ҫелккесем пӑхса тухатпӑр халь, культиваторсем пӑхса тухнӑ. Калас килет, тӗпрен илсен техникӑсем хатӗр. Удобрени хуҫалӑх илсе ҫитернӗ. Ҫӗрулми валли тырӑ акма тата ытти культурӑсене акма ӗнтӗ ҫитеҫҫӗ. Ну, калас килет, просто чир-чӗртен ҫавӑн пек сиен хурт-кӑпшансене хӳтӗлемелли мӗнсене халех илсе хумастпӑр эпир вӗсене, пестицидсене, вӗсене ӗнтӗ усӑ курма тытӑннӑ май каярах илсе хуратпӑр. Элита шайӗнчи вӑрлӑх ҫитӗнтерме ҫӑмӑлах мар, ҫавӑнпа та патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр май килмест. Иртнӗ ҫул акӑ 700 пин субсиди илсе ҫитереймен, ӑна кӑҫал уйӑрасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Яковлев. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫыхӑну, информаци технологисен тата массӑллӑ коммуникацисен службин пуҫлӑхӗпе Алексей Селезневпа тӗл пулчӗ. Вӑл Чӑваш Ен ертӳҫине ҫак тытӑмӑн пирӗн республикӑри ҫӗнӗ пуҫлӑхӗпе Татьяна Евдокимовӑпа паллаштарчӗ. Пуҫлӑх пуканне вӑл официаллӑ майпа кӑҫалхи пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче йышӑннӑ. Унччен тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫласа пынӑ. Тӗл пулура влаҫ органӗсем пӗр-пӗринпе хутшӑнас ӗҫе йӗркелессине, массӑллӑ информаци хыпарӗсен тата ҫыхӑну операторӗсен хутшӑнӑвне, час-часах тӗл пулакан йӑнӑшсем ҫинчен калаҫрӗҫ. Ачасен сывлӑхне тата психикине хавшатакан информацие вӑхӑтра чарса лартас енӗпе Ведомство тӗллевлӗ ӗҫленине палӑртрӗ Алексей Селезнев. Ҫӗнӗ технологисене пула сӑнавпа тӗрӗслев органӗсен ӗҫӗ йывӑрланнине Михаил Игнатьев та ҫирӗплетрӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Паян правительство ҫуртӗнче тава тивӗҫлӗ тухтӑрсене, культура, ял хуҫалӑх, промышленноҫ, социаллӑ хӳтлӗх ӗҫченӗсене саламларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗсене патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Правительство ҫуртӗнче Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ умӗн ҫулсерен тава тивӗҫлӗ ҫынсене ӑшӑ сӑмахсемпе, чечек ҫыххисемпе тата патшалӑх наградисемпе чыслаҫҫӗ. Хальхинче те кунта ҫут ҫанталӑкӑн чи черчен пайӗ пуҫтарӑнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурне те суйласа илнӗ ӗҫе чунтан парӑнса пурнӑҫланӑшӑн, пысӑк ҫитӗнӳсем туса республикӑна аталантарнӑшӑн тав турӗ. Награда илекен кашни ҫын валли тивӗҫлӗ сӑмах тупрӗ. Паян кунта тӗрлӗ професси ӑстисем пухӑннӑ. Вӗсем шутӗнче культура, ял хуҫалӑхӗнче медицина, вӗренӳ тата промышленность производствинче вӑй хуракансем. Вӗсем чӑнахах та хӑйсен ӗҫне чыспа, яваплӑха туйса ӗҫлесе пынипе патшалӑх наградине илме тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Чӑваш Енре мӗн пур пурӑнакансен ячӗпе пурне те тав сӑмахӗ калатӑп. Сирӗнтен кашни Чӑваш Республики лайӑх аталанса пытӑр тесе пысӑк тӳпе хывать. Ыттисемшӗн эсир питӗ-питӗ кирлӗ ҫынсем. Ӗҫри пысӑк ӳсӗмсемшӗн тата нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшнӑшӑн ултӑ ҫынна Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ят пачӗҫ. Вӗсен йышӗнче паллӑ журналист Роза Власова та пулчӗ. Вӑл алла диплом илсенех Хыпар хаҫата ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Унтанпа 19 ҫул иртнӗ ӗнтӗ. Журналист профессине суйласа илнӗшӗн нихӑҫан та ӳкӗнмен. Ӗҫӗме чӑн та питӗ хытӑ юрататӑп. Уйрӑмах яла, командировкӑна ҫӳреме юрататӑп, ват ҫынсене юрататӑп, вӗсен пурнӑҫне ҫутатма юрататӑп. Республикӑн патшалӑх наградисене паян 25 ҫын тивӗҫрӗ. Пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ умӗн хӗрарӑмсене ҫеҫ палӑртрӗҫ. Михаил Игнатьев вӗсене ҫывхарса килекен уявпа саламласа малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме, ыттисемшӗн тӗслӗх пулма ырлӑх-сывлӑх, телей сунчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Тури Атӑлҫи шыв канашӗн вуннӑмӗш ларӑвне хутшӑнчӗ. Ҫак тытӑма Раҫҫейӗн 18 субъекчӗ кӗрет. Ӑна Александр Баринов ертсе пырать. Унта ҫурхи ейӳ пирки калаҫрӗҫ тата шыв канашӗн ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Тури Атӑлҫи шыв канашӗн ларӑвӗ Чӑваш Енре паянхипе иккӗмӗш хут пухӑнчӗ. Ҫынсене ӗҫмелли таса шывпа тивӗҫтерес тӗллевпе шыв пурлӑхӗн хуҫалӑхне аталантарасси, ҫурхи ейӳ хӑрушсӑрлӑхӗ пирки те тӗплӗ калаҫрӗҫ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсемпе пӗрле хуҫасӑр гидротехника хатӗрӗсене муниципалитет пурлӑхне куҫарасси пирки те сӳтсе яврӗҫ. Хальхи вӑхӑт тӗлне ку ыйту ҫивӗччисенчен пӗри шутланать. Раҫҫей гидрометцентрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Атӑлҫире юр саппасӗ пысӑк мар, норма валли 40% ҫитмест. Анчах кӗркунне ҫанталӑк питӗ йӗпе-сапаллӑ пулма тивӗҫ. Уйрӑмах Мордва Республики, Пенза облаҫӗсенче йывӑрлӑхсем сиксе тухас хӑрушлӑх пур. Ҫӗрпӳсене ейӳрен хӑтарас тӗллевпе инженерсем халех ҫӗнӗ проекта пурнӑҫлама кӳленнӗ. Ҫавӑн пекех Улатӑра та шывран хӑтарассипе малашне ӗҫсем ирттерме палӑртнӑ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама хыснаран 100 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Васкакан вакка сикнӗ тесе ахальтен каламан. Анчах ҫак каларӑша пурте ӑса хывмаҫҫӗ. Вӑхӑта перекетлес тесе хӑш-пӗр водитель ҫул-йӗр правилисене час-часах пӑсать. Чукун ҫул ҫинче те ҫакна пулах инкексем пулаҫҫӗ. Кун пирки паян Чӑваш Енӗн ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗнче калаҫрӗҫ. Светофорсем, сӑнав камерисем, ҫӳреме юраманнине палӑртса ҫул урлӑ хывнӑ каштасем. Хальхи вӑхӑтра чукун ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсене темӗн тӗрлӗ хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Анчах вӗсем те тепӗр чухне инкекрен ҫӑлмаҫҫӗ. Чӑваш Енре ытти регионтипе танлаштарсан ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсенче пулнӑ инкексен шучӗ сахалрах. Апла пулин те ку лӑпланса лармалли сӑлтав мар. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Раҫҫей чукун ҫулӗ ҫинче ҫичӗ авари пулнӑ. Вӗсенче пӗр ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, тӑваттӑн аманнӑ. Кӑтарту пӗлтӗрхинчен япӑхрах. Чӑваш Енре те лару-тӑру лайӑхах мар. Пӗлтӗр республикӑри чукун ҫул ҫинче виҫӗ авари пулнӑ. Инкексем водительсем светофорӑн хӗрлӗ ҫутине уяманнипе, ҫул урлӑ каҫнӑ чухне асӑрханусӑр пулнипе ҫыхӑннӑ. Тӗслӗхсем пурте тенӗ пекех машина тата пуйӑс ҫулӗ хӗресленнӗ вырӑнта, чукун ҫул каҫмисем ҫинче пулса иртеҫҫӗ. Кун пек чухне машина сиенленнипе танах вакунсем ҫул ҫинчен анма пултараҫҫӗ. Ҫынсем шар курас хӑрушлӑх пысӑк. Машинист тормоз пускӑчне питӗ хӑвӑрт пуссан та пуйӑс тепӗр ҫухрӑмран ҫеҫ чарӑнать. Ҫавӑнпа кун пек ҫӗрте светофорсем, сасӑ асӑрхаттарӑвӗсем лартни те пулӑшмасть. Руль умӗнче ларакансем ҫул-йӗр правилисене пӑхмасӑр темиҫе минут перекетлессишӗн шар кураҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗслӗхсем ан пулччӑр тесе иртнӗ ҫул чукун ҫул каҫмисем ҫинчи хӑрушсӑрлӑх кунӗсене йӗркеленӗ. Чукун ҫул ӗҫченӗсем ятарлӑ акцисем ирттернӗ. Хальхи вӑхӑтра водительсене 5000 таран штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Тепӗр чухне ҫынсем пурнӑҫран уйрӑлассинчен мар, шӑпах укҫа тӑкаклассинчен хӑраҫҫӗ. Эппин, ку ырӑ пулӑм. Халӑха ку яваплӑрах пулма хистет. Республикӑн спортпа физкультурӑри ҫитӗнӗвӗсене, ҫитменлӗхсене пӗтермелли ҫул-йӗре паян Шупашкарта тишкерчӗҫ. Унта физкультурӑпа спорт министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗ иртрӗ. Ухсай ячӗллӗ культура керменне республикӑри спорт шкулӗсен пуҫлӑхӗсем, уйрӑм секцисене ертсе пыракан тренерсем пухӑннӑ. Пурте хӑйсен ҫитӗнӗвӗсем пирки ҫӳллӗ трибуна ҫинчен илтесшӗн. 2013 ҫулта Чӑваш Енре ытларах массӑллӑ спорта тата физкультурӑна тимлӗх уйӑрнӑ. Паллах, никам та айккинче юлман. Хуласенче тата ялсенче пурӑнакансем те сывлӑха ҫирӗплетекен мероприятисене хастар хутшӑннӑ. Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Мельников пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна пирӗн Чӑваш Ен ытти регионпа танлаштарсассӑн чи малти вырӑнта тӑрать. 2013-мӗш ҫулта эпир пӗрремӗш хут спортпа физкультурӑн чи лайӑх регионӗ ята ҫӗнсе илсе ҫӗршыв правительствин премине тивӗҫнӗ. Унсӑр пуҫне Раҫҫей мӑнаҫлӑхӗ номинацире ҫӗнтерекенсен хушшинче пирӗн спортсменсем йышлӑн пулчӗҫ. Сергей Мельников спортра тӑрӑшакансене пурне те тав сӑмахӗ каларӗ. Уйрӑммӑн вӑл Патӑрьел, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Канаш тата Елчӗк районӗсенчи физкультурӑпа спорт активӗсене палӑртрӗ. Унта чи пысӑк ҫитӗнӳсем, ҫавӑн пекех аслисемсӗр пуҫне ҫак палӑртнӑ районсенче ачасемпе ҫамрӑксем те хастаррӑн массӑллӑ спорта хутшӑнаҫҫӗ. Улатӑр районӗнче тата Шупашкар хулисенче вара, шел пулин те, пач урӑх кӑтартусем. Палӑртнӑ лаптӑксенче пурӑнакансем спортпа питех туслӑ пуласшӑн мар. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хӑйӗн парламента янӑ ҫырӑвӗнче кӑҫал та массӑллӑ спорта аталантармалли пирки каланӑ. Ҫавӑнпа та кӑҫал тӑрӑшуллӑрах пулма тивӗ. Республика ларӑвӗ валли Светлана Лякимова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Раҫҫей шайӗнче ҫулленех иртекен «Хӗрӳ чӗре» конкурса пӗтӗмлетнӗ. Ку вӑл социаллӑ культура пуҫарӑвӗсен фончӗн ҫӗнӗ проекчӗ. Чӑваш Енри 11 ҫамрӑк каччӑна пурнӑҫри паттӑрлӑхшӑн «Хӗрӳ чӗре» паллӑпа чыслӗҫ. Вӗсенчен пӗринпе Елизавета Зайцева корреспондент тӗл пулчӗ. Пушартан хӑрушӑраххи мӗн пур-ши? Пӗлтӗр Йӗпреҫ районӗнчи Чӑваш Ҫармӑс ялӗнче пысӑк инкек пулнӑ. Хӗрлӗ автан ташланипе пӗр кил хуҫалӑхӗ ҫунса кайма пуҫланӑ. Телее, шар куракан пулман. Пушар тухнӑ вырӑна ялти ҫамрӑксем вӑхӑтра чупса ҫитнӗ. Ҫунакан витерен выльӑх-чӗрлӗхе хӑтарнӑ. Вӗсенчен пӗр ҫамрӑкӗ Дима Акшаров. Дима Акшаров Шупашкарти машина тӑвакансен техникумӗнче пӗрремӗш курсра вӗренет. Пӗчӗкренех сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнать. Спортпа туслӑ ҫын сывлӑхпа та ҫирӗп, чунпа та пуян теҫҫӗ. Ялти халӑх тутлӑ ыйха путнӑ вӑхӑтра пӗр кил хуҫалӑхра пушар тухсан вӑл тӳрех юлташӗсемпе вут-ҫулӑма сӳнтерме чупнӑ. Пӗр юлташсемпе каҫпаларах уҫӑлма урама тухрӑмӑр. Киле кайиччен куртӑмӑр ҫулӑм тухнине. Чупса карӑмӑр та хӑрттӑрах, но унта уже ҫунма тытӑннӑччӗ. Хӑртра ҫынсене чӗнсе унта пожарныйне звонить туса выльӑхӗсене кӑларса пулӑшрӑмӑр, шыв йӑтса сӳнтерме пулӑшрӑмӑр. Юлташсемпе, кӳршӗсемпе унта пожарнӑй машина киличчен пӗрремӗш пулӑшу парса ӗлкӗртӗмӗр. Дима хӑйне паттӑрла ӗҫ тунӑ тесе шутламасть. Инкеке лекнӗ ҫынсене пулӑшасси кашнин тивӗҫӗ тет. Ҫамрӑк каччӑ вӗренӳре те малтисен ретӗнче, юлташӗсем хушшинче те хисепре. Эпир Димӑпа техникума килсен паллашнӑ. Вӑл мана лайӑх тус пулчӗ. Вӑл мана йывӑр вӑхӑтсенче пулӑшать. Дима хӑйӗн паттӑрлӑхне кӑтартнӑшӑн, ҫавӑн пек конкурсра ҫӗнтернӗшӗн эпӗ савӑнатӑп. Хастар Димӑна паттӑр та хӑюллӑ ӗҫ тунӑшӑн хӗрӳ чӗре кӑкӑр паллипе ака уйӑхӗнче Мускавра савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Ҫӑварни хыҫҫӑн ҫуркунне килет, сивӗ хӗл вара пӗчӗк утӑмсемпе каялла чакса пырать. Ҫутҫанталӑк ылмашӑвӗпе хавхаланса чӑваш алӑ ӑстисем наци библиотекинче ҫуркуннехи курав йӗркелерӗҫ. Тӗртнӗ кутамккасем, тӑмран тунӑ чечексем, вӗт шӑрҫапа илемлетнӗ капӑрлӑхсем, шӑратнӑ скотчран калӑпланӑ ӳкерчӗксем. Ҫак япаласене хӗрарӑмсем пурне те хӑйсен аллисемпе ӑсталанӑ. Кашни япала ҫуркунне пирки аса илтерет. Римма Прокопьева ал ӑсти виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ тӗрлӗ тӗслӗ пусма татӑкӗсенчен илемлӗ япаласем ӑсталать. Тӗрлӗ тӗслӗ япаласем кунта. Ҫак татӑк-кӗсӗк япаласем вӗсем ӗлӗк чухӑнлӑха кӑтартнӑ. Халӗ вӗсем искусствӑна пӗлтереҫҫӗ. Ӗҫлеме йывӑр ӑна, паллах. Чун туртӑмӗ пулмасассӑн вӑл япаласем пулмаҫҫӗ. Вот чун туртӑмӗ кирлӗ. Халӑх алӑ ӑсти пичворксӑр пуҫне Ирланди мелӗпе усӑ курса ҫи-пуҫ валли япаласем ҫыхать тата капӑр эрешсем тӑвать. Курава хӑйне евӗрлӗ йӗркеленӗ. Алӑпа тунӑ япаласем умӗнчех ятарлӑ кӗнекесем вырнаҫӑннӑ. Куракансене ку е вӑл алӑ ӗҫӗ кӑсӑклантарса ярсан ҫак кӗнекесенче йӑлтах ҫырса кӑтартнӑ. Унсӑр пуҫне наци библиотекин ӗҫченӗсем курава тата та анлӑлатасшӑн. Енчен те сирӗн килӗрте алӑпа ӑсталанӑ ӗҫсем пур пулсан эсир те хӑвӑр пултарулӑха ҫак ҫуркуннехи куравра кӑтартма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Дарина Игнатьева, Антон Вовк. Унӑн уҫӑ та кӑмӑллӑ сасси кирек кама та тыткӑнлать. Вӑл шӑрантаракан халӑх юррисем, романссем чуна тивеҫҫӗ. Пирӗн ентешӗмӗр, Мускав концерт солистки, Пӗтӗм тӗнчери Белла Войс конкурс лауреачӗ Ирина Шоркина Шупашкарта чаплӑ концерт ирттерчӗ. Чӑваш халӑхне хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ. Ирина. Валентина Шоркинӑн ашшӗ, Леонид Петрович, ӑста купӑсҫӑ. Сасси те лайӑх пулнӑ. Кукамӑшӗ юрлани вара пӗр ялтан тепӗр яла илтӗнсе тӑнӑ. Етӗрне район пики ача чухнех Акатуйсенче хӑйӗн шӑпчӑк сассипе халӑха савӑнтарнӑ. Пултарулӑх ҫулӗ ӑна Раҫҫей тӗп хулине илсе ҫитернӗ. Ирина Шоркина юрланине тӗнче шайӗнче итлеҫҫӗ. Тӑван тӑрӑха та вӑл час-часах килсе ҫӳрет. Юлашки пилӗк ҫул хушшинче эп сӑнанӑ тӑрӑхӑн пирӗн Шупашкар хитреленсе те хитреленсе, капӑрланса, ҫӗнӗленсе пырать. Мӗн эпӗ питӗ нумай ытти хуласене кайса ҫӳретӗп. Таҫти аякри хуласенче, пирӗн Раҫҫейӗн хуласенче халӑхсем калаҫҫӗ, эпир Чӑваш Республикине пӗлетпӗр тесессӗн, чӑнахах та ман мӑнӑҫу хам ӑшӑмра уҫӑлать. Ирина Леонидовна куракана Чӑваш патшалӑх филармонире «Пирӗн кинори юрӑсем» ятпа тӗлӗнмелле пуян репертуарпа концерт ирттерчӗ. Тӗнче шайӗнче палӑрнӑ юрӑҫ каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Республики ҫулсерен тӗлӗнмелле чаплӑ енне улшӑнса пыни савӑнтарать терӗ. Эпӗ питӗ интересленетӗп хамӑн Чӑваш Республикипе. Мана килӗшет ҫакӑнта мӗн пулса тӑни. Питӗ нумай ача ҫурчӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫав килӗштерет, мӗншӗн тесессӗн республика пӗтӗмпех тӑвать, ачасем ытларах ҫуралччӑр тесессӗн. Мана килӗшет хамӑн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ чӑвашран тухни. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ялти ҫыннӑн пурнӑҫне те, пурнӑҫне те, хулан пурнӑҫне те ӑнланма тӑрӑшать. Ирина Шоркина пултарулӑхне кӑмӑллакансем филармонире чылайӑн пуҫтарӑннӑ. Ентешӗмӗр илемлӗ сассипе киленсе тӑвӑллӑн алӑ ҫупрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.